Idziemy, panie śliczny? Idziemy. Widział pan, jak zaszlachtowali tego człowieka? No, leżał w aptece. Zabrało go pogotowie. Podobno szpicel. Stróż mówił, że we 4 czekali na niego przed bramą. Chodź prędzej. No co się tak oglądasz? Ja nie mam swojego faceta. Sama jestem. Biedna. Sierota. Ale jakby pan chciał, to moglibyśmy się pokochać na dłużej, co? Panie śliczny, niech pan zostanie do rana. U mnie tak cicho, mój złoty. Ale niezdrowo kochać się na głodno. Wypijmy monopolkiem. Zasłonię okno. Niech się pan rozbierze. No, niech się pan rozbierze. A co to? Z majcherkiem pan tu spaceruje? A, kozik. No, chodźże pan prędzej. Ja cię rozbiorę tym